Isagi engkhol da yum sabiyu eikhoigi lamda leijage Leingak-na athubada laan loisinduna haina lanjin naraktuna hauzik relief camp ta leiriba singna National Highway 102 Imphal more lambi ge Wangjing Keithel da Lambi Tangkhai Thingduna Wakat Mifam Famkhre ngasigi Wakat Mifam aduda mamang chahi ge May 3 dagi kuki militant singna maitegi yum singda landaraktuna yum kaya mai Thakibadagi More Sero Suknu Churuchanpur yauna tungan mamafam singdagi lanjen naraktuna hauzik Thawbal district ke Wangjing Kondompokpi Lamding Higher Secondary School amadi Khangabokta leiba Rice Research Station da hangliba relief camp singda leidiba miyamna saruk yaki Wakat Mifam aduda saruk yaki bi amana fongdorakpada kumja lising ani kun humdoigi me ahumdagi ngasi fawbada lanje naraktuna relief camp singda leirakpa chahi ani fazilakadaure eikhoibu mafam asida kayam kuina sumna thambikhigadawribano haina hanglakli Leingak-na laan asi loisinduna eikhoibu isagi yumda amukta leihanbiyu hairaduna chara helabasu isagi iram aduda leijaruragi haiki lanje naraktuna relief camp ta leiriba singi yum sagani haiduna Leingak-na hotnabiribasi eikhoigi mafam asida leiba ngamlaroi yum sabiba tarabadi sagi eram-da leihouriba engkhol da yum sabiyu haiduna athuba matamda lanasi loisinduna eikhoibu yumda halhanbiyu haiki Sahigi megi tang ahumdagi lanjenaraga mafam-mafamdagi chuchampudagi seraudagi sugunudagi moredagi Wangjing Keithel koi punna Wangjing Lamding High School da Khangaboki Keithel da koi mayam mafam da saina lerakpachi yam kuire chahi ani phajalakadoba lan sarkar na hujik phabu loisanbidaduna akhoi sumaina chahi chupa punchi chupa kayam wana leihangidoribanoba sarkar namtang miyang changbiraga lanji loisanbinaba honnabiraga eikhoibu yumda moreda sugunuda serauda aigi yumda amtangdi leihanbinaba honnabiyu eikoi yamna ware sagi iramduda chara helaso akhoi leijarurageba aduna sarkar na hauji swaida yum saraga eikhoibu leihanbine na honnabirije akhoi leijaroi yum saba tarabadi aigi eram-da aigi moreda aigi leihouriba jagado aduda aigi yum sabiyu eikoi mayangi yum sabiyu akhoi yumda hanjaningi